RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ngrì, dini talúnshìlv́m gvray mòngkà nø Yohan lega 21 tut 15 ciq kèní 19 ciq høq tàì nø vdè nònggùn lushìlv́m waí. Yesu nvng Pita angmaq shv́ng v́mpà v́m bǿì dv́ngí, Yesuí Simon Pita svng, Yohan angcè Simoná, rárì mvdv̀m mø té ngà svng nà èshóngshìe ma v̄lòe. Angí ang svng, íe, vkàngpèá, ngàí nà svng shùng we nàí èsháe v̄lòe. Angí ang svng, ngà vyv̀ngrì shèv́m mvngà v̄lòe. Mèpvng vrá tiqkvt Yesuí ang svng, Yohan angcè Simoná, ngà svng nà èshóngshìe ma v̄lòe. Angí ang svng, íe, vkàngpèá, ngàí nà svng shùng we nàí èsháe v̄lòe. Yesuí ang svng, ngà vyà cèrì èrok ngà ngà v̄lòe. Vshø̀m kvt wa kvt Yesuí ang svng, Yohan angcè Simoná, ngà svng nàí èshùng ngàmá v̄lòe. Yesuí ang svng vshø̀m kvt wa kvt, ngà svng nàí èshùng ngàmá v̄lò rvtnø, Pita nøt dvshà lóngàì nø ang svng, vkàngpèá, í dv́ngte shvngbe nàí èsháòe. Ngàí nà svng shùng we nø nàí èshá ngàe v̄lòe. Yesuí ang svng, ngà vyv̀ngrì shèv́m mvngà. Ngàí nà svng kàdøng v̄lànøng, nà gvchàngré íe dvgvp nø, nà nø nà wa jvnv́m ènv́mshì nø, kayv́ng di mvyǿ nìgø weyv́ng dí èlónòe. Iwe nà svrǿng rá dvgvp nø, nà wul nà gv̀m nø, vsvng í nà svng jø̀rnv́m ènv́m maqaq nø, di mvmvyǿ yv́ng svng èshul bø̀e v̄lòe. Angí yadø shø̀nò we nø, Pita nø kàdøngdøng shì weí, gvray ngùr dvgùng shvring lúnlv́m í we gø̀mla dvtv́nò kà íe. Yakà shø̀n bǿà dv́ngí Yesu ang svng, ngà mèpvng ècv́n rá v̄lòe. Gvray dvbù shv̀ngkà talún nì we shvngbe kà svng gvray èlaq èshø̀mv́nnøng.